Ndabasuhuje kandi bifurije kugira igitondo cyiza cyo ku itariki ya 22 ukwezi kwa gatatu na 2026. Ikaze makuru yacu. Umuhungu wa Habyarimana yitwa Jean-Luc Habyarimana amaze iminsi avugwaho cyane na leta y'u Rwanda. Uyu mugabo rero afite umugambi mubisha hamwe na RNC, Rwanda National Congress ya Bwana General Kayumba Nyamwasa, hamwe na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo guhungabanya umutekano w'igihugu cy'u Rwanda. Bivuga ko amaze igihe kitari gito akorera ingendo i Kinshasa, mu mukuru wa leta ya Kongo. Hanyuma rero ni mu mugambi mugari wo gushaka cyangwa se gutegura uko bahungabanya umutekano w'igihugu cy'u Rwanda. Bivugwa ko bagerageza gushaka guha imbaraga FDLR, n'ubundi ni FDLR isanzwe yiganjemo abasi bagize muri jenoside yakorewe abatutsi mu mwaka w'1994, ndetse yakomeje guhabwa imbaraga na leta ya Kongo kugeza ubwo bifatanya no ku rugamba bahanganyemo n'umutwe wa M23 murasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Hanyuma Jean-Luc Habyarimana uyu mugambi we wo kugira ngo ashake uburyo yazayoba umutwe wa FDLR, nagira mbabwire ko wajemo kidobya mu buryo bukomeye cyane, ndetse amakuru angeraho aka kanya nuko ibye bimaze kurangira. Reka rero mbere gato yo kungaruka kuri iyo nkuru bazi mbahisha make y'andi makuru y'ingenzi agezweho, hanyuma tone kugaruka kuri Jean-Luc Habyarimana. Reka mbabwire ko leta zunze ubumwe za Amerika, nk'uko tubikesha kimwe mu bitangazamakuru bikomeye cyane muri iki gitondo, Amerika yohereje Nigeria drone zizayifasha kurwanya imitwe y'iterabwoba. Leta zunze ubumwe za Amerika zohereje drone zo mu bwoko bwa MQ-9 n'abasirikare bagera kuri 200 bazobereye iby'ubutasi muri Nigeria mu gutoza ingabo z'iki gihugu guhangana n'iterabwoba. Ni drone zoherejwe muri Nigeria mu rwego rwo kurwanya ibitero by'imitwe bikunze kugaragaramo ubushimusi, ndetse Perezida wa Amerika Donald Trump avuga ko byibasira abakirisu gusa. Izi ngabo zaje ntizizajya kandi ku rugamba rwo guhangana n'iyi mitwe, ahubwo zizajya zitoza ingabo za Nigeria, zinazigire inama z'uko zigomba kandi kwitwara, nk'uko umuvugizi w'ingabo za Nigeria Major General Samaira Uba yabivuze. Yavuze ko drone zoherejwe zizajya kandi zikusanya amakuru y'ubutasi, ariko ntizizajya zifashishwa mu kugaba ibitero, zanakoreshwa kandi mu gucunga ibikorwa by'imitwe nk'ibitero no gufasha izi ngabo guhangana n'iyo mitwe. Ubu bufasha bukubiye mu masezerano y'ubufatanye hagati ya Amerika na Nigeria bwo gusangira ubumenyi bwafasha ingabo za Nigeria. Ingabo za Amerika ntabwo kandi zizarwana, ahubwo zafasha ingabo za Nigeria mu kwiga ku bikorwa byo kurwanya iyo mitwe. Ibibaye mu gihe ku itariki 26 Ukuboza 2025 ingabo za Amerika kandi zagabye igitero ku birindiro by'umutwe w'iterabwoba ushamikiye kuri Islamic State muri leta ya Sokoto iri mu majyaruguru ya Nigeria. Bivuga ko byasenye ibikorwa byinshi cyane by'ihebe. Mu bihe byashize ingabo za Amerika kandi zari zifite ikigo cya gisirikare cya kibarizwamo drone, zari zifite agaciro ka miliyoni 100 z'amadolari y'Amerika, ni muri Niger, ndetse kinabarizwamo ingabo 1000 zarwanyaga ibikorwa by'iterabwoba. Icyakora iki kigo cyafunzwe muri 24 nyuma yuko Mohamed Bazoum ahiritswe ku butegetsi. Ingabo za Amerika zasabwe kandi kuzinga utwangushye zikava muri iki gihugu cya Niger. Muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo rikamace mbabwire ko AFC 23 yatewe twatsi byo kuva muri Bukavu. Ihuriro rya Alliance Fleuve Congo M23 rirwanya ubutegetsi bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ryatewe twatsi amakuru avuga ko ryafashe icyemezo cyo kuva mu mujyi wa Bukavu mu ntara Kivu y'Amajyepfo. Ku mbuga nkoranyambaga hari kuzenguruka itangazo ryitiriwe umuyobozi wungirije wa AFC 23 ushinzwe ibikorwa politike, demokarasi n'imiyoborere Bertrand Bisimwa, rivuga ko iri huriro ryafashe icyemezo cyo kuva i Bukavu kugira ngo amahoro arambye aboneke muri rusange. Aya makuru kandi aturuka muri Burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo avuga ko ku itariki 21 Rugwe umuvugizi wa AFC 23 Lawrence Kanyuka yatangaje ko iri tangazo ari ikinyoma kandi ko ryatunganyijwe n'ubutegetsi bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo bugamije kwibagiza abantu igitero ingabo zabwo zagabye i Goma tariki ya 11 Rugwe 2026. Lawrence Kanyuka yatangaje ko nta binyoma bishobora kandi gutuma iki gitero cyiciwemo Umufaransa-kazi Karine Boucher wakoreraga ishami ry'umuryango wa mujye gita ku bana UNICEF kibagirana. AFC 23 yafashe umujyi wa Bukavu muri Gashyantare 2025. Ibihuha bivuga ko igiye kandi kuvamo bikurikiye icyemezo yafashe cyo kuva mu mujyi wa Uvira muri Mutarama 2026. Makuru rika mbabwire ko uwitwa Jeff Bezos, umwe mu bakiri bakomeye cyane ku isi, amakuru aravuga yuko ari gushaka ishoramari rya miliyari 1000 z'amadolari Amerika ryo kugura inganda zishaje
biravuga ko Jeff Bezos ari gushaka miliyari 100 z'amadolari Amerika zizakoreshwa mu kugura inganda zishaje maze akazivugurura agashyiramo ikoranabuhanga ryifashisha AI cyangwa se artificial intelligence rituma kandi imashini zikoresha nk'uko The Wall Street Journal yabitangaje. Iyi ni gahunda ifite aho ihuriye n'ikigo gishya cya Jeff Bezos gikora iby'ikoranabuhanga ry'ubwenge buhangano AI Project Prometheus. Bezos wamenyekanye bwa mbere ko afite aho ahuriye n'iki kigo mu gushinga 2025 n'umwe mu bagishinze ndetse akaba ari n'umwe mu bayobozi bacyo bakuru hamwe n'uwahoze ari umuyobozi muri Google witwa Vicky Bajaj. Umushinga wa Prometheus watangiranye inkunga ya miliyari 6 na miliyoni 500 z'amadolari Amerika wibanda ku gukora ikoranabuhanga ryo ku rwego rwo hejuru n'uby'ubwenge buhangano rigamije kunoza ibikorwa mu nzego z'inganda zikora ibijyana n'ubwikorezi bw'ikirere, ibinyabiziga n'izindi nzego. Aya mafaranga yifuzwa naboneka azashyigikira iyi ntego binyuze mu kugura inganda zizakoresha ikoranabuhanga rya Prometheus. WCAG yatangaje ko mu mishinga kandi ishize Bezos yagiye muri Singapore kuva mu minsi ishize yagiye muri Singapore no mu burasirazuba bwo hagati agamije kandi gushaka inkunga y'umushinga. Ashishikajwe n'inganda mu nzego z'ubwikorezi bwo mu kirere, ibinyabiziga izikora udukoresho duto cyane tw'ikoranabuhanga twifashishwa mu bikoresho nka mudasobwa, chips ndetse n'izikora ibijyanye n'umutekano. Magingo ya Jeff Bezos niwe uri ku mwanya wa 4 nk'utunze amafaranga menshi cyane kurusha abandi ku isi mu mwaka wa 2026 aho abarirwa miliyari 224 z'amadolari y'Amerika nk'uko amakuru akomeza kugenda bishimangira. Hanyuma mbere yuko gato ndaza kugaruka kuri makuru reka mbanze tuganire kuri uyu Jean-Luc Habyarimana n'umuhungu wa Perezida wahoze ayobora igihugu cy'u Rwanda Juvenal Habyarimana. Amakuru yagiye avugaruko cyane mu minsi itambutse ndetse Nduhungirehe aherutse kuvuga ko umuhungu wa Habyarimana ko u Rwanda rudakeresa umubano we na Tshisekedi. Minisitiri w'ububanyi n'amahanga Ambassadeur Olivier Nduhungirehe yabwiye umuhungu wa Habyarimana Juvenal wayoboye u Rwanda Jean-Luc Habyarimana ko u Rwanda rudakeresa umubano we na Perezida wa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo Felix Tshisekedi. Yabigarutseho ubwo yamusubizaga nyuma y'ubutumwa Habyarimana Jean-Luc yatambukije ku mbuga nkoranyambaga. Uyu muhungu wa Habyarimana yifashije X yagaragaje ko u Rwanda nk'urushaka guhunga inshingano zarwo nyuma y'uko Amerika ifatiye ibihano bamwe mu basirikare bakuru ba RDF ibashinja gufasha mama 23 ihanganye na guverinoma ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Kuri we ngo rushaka kwitwaza ingendo ze zihariye yagiye agirira muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo nk'uburyo bwo gushimangira umubano wa RDC ndetse n'umutwe w'iterabwoba FDLR ngo kandi ngo ntaho bihuriye. Jean-Luc Habyarimana asanga izo ngendo yagiriye muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ntaho zihuriye n'ubufatanye bwe na FDLR ahubwo ko ngo ari ingendo ze bwite yagiye kandi agirira muri icyo gihugu cyahaye intebe FDLR igizwe n'abasize bahekuye u Rwanda muri jenoside yakorewe abatutsi muri Mata mwaka wa 1994. Minisitiri Ambassadeur Olivier Nduhungirehe mukuru wa diplomasi y'u Rwanda akaba ari minisitiri w'ububanyi n'amahanga yahise asubiza umuhungu wa Habyarimana washatse kandi kwigurutsa umubano we na FDLR ndetse n'ingendo ze i Kinshasa azigaragaza nk'izidafite aho zihuriye nawo. Ati ndibanda cyane ku byo wagaragaje ko ingendo zawe zihoraho i Kinshasa zari ingendo zihariye private. Igisubizo cyanjye ni iki ni igitutsi ku byo tuzi waba uvuga abantu basanzwe cyangwa se ibigo. Yongeye ati ibikorwa byawe by'urugomo guhera mwaka wa 1994 byakomeje kugenda byisubiramo aho kuba mu buhungiro wishimye aho gushaka akazi mu Faransa wahisemo kwinjira muri arena mu kuvuga mu kibuga ukorana na FDLR igizwe n'abajenosideri ba Perezida Tshisekedi mu gutegura ibikorwa bigamije kugira nabi igihugu cyawe. Nduhungirehe yamweretse ko mu byo akora byose u Rwanda rufata umubano we na Tshisekedi na FDLR nk'ikintu gikomeye atari ko ntugire impungenge ibyo bikorwa tuyifata nk'ibintu bikomeye. Ambassadeur Nduhungirehe kandi yongeye kwibutsa ibikorwa bibi byaranze ubutegetsi bwa Perezida Habyarimana Juvenal birimo urupfu rwahoze ari Perezida wa Repubulika ya mbere Gregoire Kayibanda, Fekira Nyiramutarambirwa, Silvio Sindambiwe. Abatutsi bishwe muri Murambi, Kibirira, Bugesera, Mukingo mwaka wa 1990 na Gate Uwiringiyimana wari minisitiri w'intebe n'abandi. Yibukije umuhungu wa Habyarimana kandi ko tariki 22 Kamena mu mwaka wa 1994 mu rukiko rwa gisirikare mu Birigi abakobwa babiri bamurize gukangisha kurasa murambo wa Gate Uwiringiyimana yifashije imbunda ya Victor R4 yakundaga kwitwaza. Perezida Paul Kagame ku itariki ya 6 Werurwe mwaka wa 2023 nawe yavuze ku bucuti bukomeye buri hagati y'umuryango wa Habyarimana n'umutwe wa FDLR wiyemeje kandi guhuza umugambi
nayo ndetse kuri bakomeje gusura Repubulika ya Demokarasi ya Kongo mu gushimangira ubushuti bwe na FDLR. Umuhungu wahoze ari perezida w'u Rwanda wagejeje iki gihugu muri jenoside n'abandi bafatanyije bakomeje gusura Kinshasa mu rwego rwo kuwagura imikoranire yabo na FDLR kandi bagahabwa ikaze. Kugeza ubu muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo abarwanyi ba FDLR bari hagati y'ibihumbi 7 ndetse n'ibihumbi 10. U Rwanda rwerekana ko uretse abarwanyi b'uwo mutwe unubakiye ku ngengabitekerezo ya jenoside ari nayo kandi ukomeje gukwirakwiza mu yindi mitwe n'ingabo za leta ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo bikorana. Mu mpera za 2025 byamenyekanye ko Perezida Felix Tshisekedi Tshilombo wa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo n'umuryango wa Juvenal Habyarimana uba mu Faransa batangiye kunoza umugambi wo guhungabanya umutekano w'u Rwanda babinyujije mu mutwe w'iterabwoba FDLR. Amakuru yizewe yavugaga ko Tshisekedi kandi umuryango wa Habyarimana bateganyaga guha FDLR ibikoresho bihagije. Bayifashe kubona rero amandwanyi bashya kandi ihabwa ubuyobozi bushya, aho umuhungu wa Habyarimana Jean-Luc Habyarimana azaba ari we muyobozi mukuru w'uyu mutwe. Umuntu wa hafi w'ibiro bya Perezida Felix Tshisekedi yashiye ku butegetsi bw'iki gihugu buri gukorana Jean-Luc Habyarimana, abanyamuryango b'ihuriro rya RNC Rwanda National Congress riyoborwa na Kayumba Nyamwasa niyita guverinoma y'u Rwanda iri mu buhungiro iyobowe na Thomas Padiri Nahimana wabaye padiri. Byagaragajwe ko Tshisekedi yateganyaga kandi inama yo ku rwego rwo hejuru i Kinshasa mu ntangiriro za 2026 yagombaga guhuza abantu bo mu mitwe y'iterabwoba biyita batavuga rumwe n'ubutegetsi bw'u Rwanda kugira ngo bareme ihuriro rifite igisirikare gikomeye cyane gishobora kandi guhungabanya umutekano w'u Rwanda kikaba cyanakuraho ubutegetsi bwarwo. Tariki ya 4 Gashyantare 2026 Tshisekedi yari muri Amerika mu gushyira imbaraga mu bukangurambaga busaba abagize inteko ishinga amategeko y'Abanyamerika gusunikira ubutegetsi bw'icyo gihugu gufatira ibihano Rwanda kubera uruhare arushinja mu ntambara y'umurasirazuba bwa RDC. Bisa naho urugendo rwe rutamuhiriye kuko yeretswe ko kugira ngo haboneke amahoro arambye leta ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo igomba kandi gusenya umutwe w'iterabwoba FDLR nk'uko amasezerano y'amahoro ya Washington biteganya ndetse na Wazalendo. U Rwanda rwagaragaje kenshi ko rudashobora kandi gukuraho ingamba z'ubwirinzi mu gihe umutwe wa FDLR ugihabwa intebe y'ubutegetsi bwa RDC kandi ari ikibazo ku mutekano warwo n'akarere k'ibiyaga bigari muri rusange. Ibi rero ni byakomeje kugenda bigaruka muri rusange, ariko kandi tukiri kuri Jean-Luc Habyarimana akababwira ati nta Habyarimana nta muhungu we Minisitiri Dr Bizimana. Minisitiri w'ubumwe bw'Abanyarwanda n'inshingano mboneragihugu Dr Bizimana Jean Damascene yagaragarije umwe mu bahungu ba Habyarimana Juvenal witwa Habyarimana Jean-Luc ko kugerageza kandi kwezi ibyaha bya se bishimangira ko nta bumuntu n'ubunyangamugayo agira. Jean-Luc amaze igihe agaragariza ku mbuga nkoranyambaga ko nta cyaha umubyeyi we yakoze, ashaka kwerekana ko abashinje leta ye gutegura jenoside yakorewe abatutsi mwaka w'1994 baba babeshya. Tariki ya 9 Werurwe 2026 Minisitiri Dr Bizimana yagaragaje ko uyu muhungu adashobora kandi gusiba amateka nyakuri afitiwe ibimenyetso. Minisitiri Bizimana yibukije Jean-Luc ko Habyarimana yinjiye mu gisirikare mu ntangiriro z'imyaka y'1960 ku butegetsi bwa Gregoire Kayibanda. Yasobanuye tariki 22 Ukuboza mwaka w'1933 Habyarimana bagenzi be biciye muri gereza ya Ruhengeri abahoze ari abayobozi ndetse n'abakozi ba leta 30 biganjemo abatutsi. Yatangaje ko uwo munsi aribwo Habyarimana n'abandi basirikare bishe abahutu barimo Rwagasana Michel wari umunyamabanga mukuru y'ishyaka UNAR ryafatwaga nk'ikimenyetso cy'ubwami bwari bwaraciwe rikarwanya bikomeye cyane andi mashyaka arimo Parmehutu na MRND. Minisitiri Bizimana yanasobanuye ko ubwo Habyarimana kandi yajyaga ku butegetsi mwaka w'1973 yatanze itegeko ryo gufunga abanyapolitike n'abakozi bo mu nzego zo hejuru barenga 70 bo mu bwoko bw'abahutu bakomokaga hagati no mu majyepfo y'igihugu bafungirwa mu nyamaswa muri gereza ya Gisenyi ndetse na Ruhengeri. Abenshi muri bo biciwe muri gereza n'itsinda ry'abanyabyaha bari bayobowe n'umunyamabanga n'umunyembaraga Major Lizinde Toneste wari umuyobozi mukuru w'urwego rw'iperereza rwari rushamikiye ku biro bya Perezida wa Repubulika. Lizinde n'itsinda rye bakoreraga ku itegeko rya Perezida Juvenal Habyarimana. Yamenyesheje Jean-Luc ko Sembagare Théodomir, Cyarahani Pierre Desile bayoboye gereza ya Ruhengeri na Ntibandeba Joachim wayoboye gereza ya Gisenyi bakoreza imfungwa za politiki icabazo rikabije ririmo kubategeka kuyora amazirantoki y'abagenzi babo hanyuma kandi bakabaha ibyo kurya badakarabye. Muri gereza ya Ruhengeri Sembagare yahatiraga imfungwa kuyora amazirantoki y'izindi mfungwa hanyuma akaziha ibyo kurya ariko akazangira gukaraba intoki kubera ko yabaga kandi abibahaye baremeraga bakabirya. N'Akayibanda ubwe yishwe n'inzara n'inyota mu rugo rwe apfa mwaka w'1976. Yagaragaje ko mu nyandiko ya Major Lizinde Toneste yitwa Le Président Habyarimana face à ses actes criminels. Uyu musirikare yagaragaje ko itegeko ryo kwica abantu ryatanzwe na Habyarimana ubwe, muramu we Protais Zigiranyirazo wanaboye mu bwicanyi Colonel Eric Sagatwa
na Roi Serubuga. Tariki 26 Ukuboza mwaka w'1985 Diana Fossey Nyiramacibiri wari warahariye ubuzima bwe kurengera ingagi zo mu birunga yarishwe. Minisitiri Bizimana yahamije ko umugambi wo kumwica wateguwe na Ziyanyirazo afatanyije n'agatsiko kabarushimusi b'ingagi bagurishaga ingagi imwe amadolari 20,000 mu mahanga. Hanyuma rero baziza uyu munyamerika akazi ko yari yamenye aya mabanga yitegura kandi kuyamena. Minisitiri Dr Bizimana yagaragaje ko Padiri Silvio Sindambiwe wari umuyobozi mukuru w'ikinyamakuru Kinyamateka yicwa na leta Habyarimana tariki ya 7 Ugushyingo mwaka w'1989 azira kwamagana akarengane n'ubugizi bwa nabi bwakorwaga na leta hirya no hino mu gihugu. Yasobanuye ko abantu bishwe nabi na leta Habyarimana barimo Depite Fekira Nyiramutarambirwa na Dr François Muganza, bari abahutu bakomoka muri prefecture ya Gitarama ndetse na Gikongoro mu majyepfo yo hagati no mu gihugu. Abofisiye bakuru mu ngabo z'igihugu nabo kandi ntibasigaye nk'uko Minisitiri Bizimana bigaragaje, kuko Colonel Stanislas Mayuya yicwe tariki ya 19 Mata mwaka w'1988, hicwa abandi bakomoka mu majyepfo hifashishijwe uburozi barimo Lieutenant Colonel Rwagasore, Major Muhirwe Bahizi, hafungwa Major François Kambanda wishwe mu gihe cya Jenoside. Minisitiri Bizimana atangaje ko Jenoside yakorewe Abatutsi mwaka w'1994 yateguwe na leta ya Habyarimana kandi ko raporo nyinshi zasohotse kuva tariki ya 7 Werurwe umwaka w'1993 kugeza tariki 27 Gashyantare umwaka w'1994 zabishimangiye imbere yuko itangira. Yibukije Mungu wa Habyarimana ko uwari umuyobozi w'ingabo zari mu butumwa bw'amahoro bw'umuryango w'abibumbye mu Rwanda MINUAR, General Romeo Dallaire, yandikiye uyu muryango awumenyesha ko abantu ba hafi ya Habyarimana bari kwitegura kurimbura Abatutsi. Ati tariki 27 Gashyantare umwaka w'1994 General Romeo Dallaire yongeye kandi gusaba akanama k'umutekano uburenganzira bwo kwambura abantu intwaro, agaragaza ko hari ubwoba bwinshi cyane bw'uko hagiye kuba ubwicanyi bwagutse bwibasira ubwoko n'ubwibasira abanyapolitike. Minisitiri Bizimana yagaragarije umuhungu wa Habyarimana ko guhakana ibyaha bya se yakoze cyangwa se kumurwanirira bitashoboka mu gihe amateka agaragaza ukuri kose, ahubwo ko ibyo bishimangira ko nta bumuntu agira atari inyangamugayo kandi atari ukwizirwa. Ati ni ngombwa ko nkwibutsa ko iyo ukomeza guhakana ibidahakanwa ukarengera ibitarengerwa ku byaha bikomeye bya leta y'inyabyaha ya so, ati uba urushaho kandi kugaragaza ko udafitiwe icyizere, nta bunyangamugayo ufite mu bwenge bwawe, nta n'ubumuntu ufite. Yabwiye Jean-Luc Habyarimana ko ukuri kuzahoraho mu mateka y'isi ari uko Habyarimana Juvenal azahora abarwaho ibyaha bikomeye byabaye mu gihe cya Jenoside yakorewe Abatutsi mu mwaka w'1994, kuko leta ye ariyo yayiteguye ndetse igashyira no mu bikorwa. Reka tuve kuri Jean-Luc Habyarimana turebe ibijyanye n'intambara mu burasirazuba bwo hagati. Ese iyi ntambara muri Iran yaba ituma Kim Jong-un agira ubwoba ku hazaza ha Koreya ya ruguru? Kim Jong-un ubu ashobora kuba afite ibitekerezo binyuranye kandi adafitiye igisubizo nyuma y'uko Leta Zunze Ubumwe za Amerika na Israel ziteye zitunguranye Iran. Koreya ya ruguru yahise yamagana ibyo bitero, ivuga ko ari igikorwa cy'ubugizi bwa nabi kidakwiye. Iran na Koreya ya ruguru byaranzwe n'ubufatanye bw'amaraso mu kurwanya Amerika kuva mwaka w'1979 ndetse nyuma binagira kandi ubufatanye mu gukora za missile. Iran nicyo gihugu cya mbere kandi cyohereza intwaro muri Koreya ya ruguru nk'uko byatangajwe n'uwahoze ari umunyapolitiki wa Koreya ya ruguru waganira na BBC, wasabye ko izina rye ritahita ritangazwa nk'uko amakuru yakomeje kugenda abishimangira. Ubu rero ubwoba ni bwinshi ku gihugu cya Iran, ku gihugu cya Koreya ya ruguru. Baratekereza ko ibi bitero Leta Zunze Ubumwe za Amerika zagabye kuri Iran zifatanyije na Israel bishobora no kuzagera no muri icyo gihugu cyabo. Reka dukomereza amakuru yacu kuri inkuru mbabwire ko Perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika Donald Trump adaciye ku ruhande yashinyaguriye Robert Mueller wayoboye urwego rw'iperereza muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika FBI, Federal Bureau of Investigation, agaragaza ko nta kubisa ati kubona uyu mugabo w'imyaka 81 yapfuye. Robert Mueller witabye Imana ku itariki 20/26 wayoboye FBI kuva muri 2001 kugeza 2013, yashyizweho na Perezida George Walker Bush akomereza kandi ku butegetsi bwa Barack Obama. Umuryango we wemeje ko yapfuye ariko ntibagaragaza aho byabereye n'icyamwishe. Nyuma y'igihe gito bimenyekanye ko yapfuye, Trump yagaragaje ko ntako bisa kuba uyu mugabo yapfuye. Abinyujije kuri Truth Social, Trump yagize ati Robert Mueller yapfuye, mbega byiza, nishimiye ko yapfuye, ntabwo azongera guhemukira abantu b'inzirakarengane ukundi.
impamvu Trump atajyaga imbizi na Robert Mueller nuko uyu witabye Imana ari we wayoboye iperereza ryagenzuraga niba Uburusiya bwaragize uruhare mu matora 2016 ndetse harebwa ko Trump nawe nta ruhare yabigizemo. N'amatora yasize Trump wari uhagarariye ishyaka ry'abarepublikani ku butegetsi atsinze umudemokrate Hillary Clinton bari bahanganye mu 2016 na 2020. FBI yari yavuze ko hari ibihugu byagiye byivanga amatora ya perezida muri icyo gihugu, Uburusiya, Ubushinwa na Iran bikaza kandi mu bya mbere. Icyakora ibi ni ibintu bitigeze kandi bibonerwa ibimenyetso mu buryo bufatika. Mbere muri raporo ya Robert Mueller muri 2019 yagaragaje ko ibyo birego nta shingiro bifite. Ni iperereza ryamaze imyaka hafi 2 kuva na 17 kugeza na 19 ndetse ni ikintu cyagarutsweho cyane. Ibyo byarakaje bwana Trump na nyuma anakomeza kandi kuvuga ko ari ubugambanyi yakorewe. Ibi yabivuze ashaka kuvuga ko iri perereza ari akarengane, ko rishingiye ku binyoma kandi ko ryari rigamije kumwangiriza izina gusa kuko nta bimenyetso byari bihari. Trump yavuze ko iperereza nta shingiro rifite ndetse ari ubuhwitsi buteye ubwoba. Yemeza ko ntawe kwiyamamaza kandi kwe byahuriye n'igihugu cy'Uburusiya. Muri raporo y'amapaji 448 hagaragaye ko Uburusiya bwagize uruhare muri aya matora, ariko ntihagaragara ibimenyetso na bike byemeza ko Trump yabigizemo uruhare. Munyemera makuru yacu nyasoreze kuri iyi inkuru mbabwire ko Iran imaze kwangiriza imitungo ya Amerika ibarirwa agaciro ka miliyoni 800 z'amadolari y'Amerika. Ibitero bitandukanye Iran yagabye ku bigo bya gisirikare bya Leta Zunze Ubumwe za Amerika biherereye mu bihugu byo muri Burasirazuba bwo hagati bimaze kwangiza ibifite agaciro ka miliyoni zigera kuri 800 z'amadolari y'Amerika. Hashize ibyumweru birenga 3 Iran igabweho ibitero na Leta Zunze Ubumwe za Amerika ku bufatanye na Israel. Bikubitiro byahitanye Ayatollah Ali Khamenei wari umuyobozi w'ikirenga wa Iran n'abandi bayobozi bakuru mu ngabo za Iran. Iran nayo yagabye kandi ibitero ku nyungu za Israel na Amerika ziherereye mu bihugu bitandukanye byo mu Burasirazuba bwo hagati nka Qatar, Leta Zunze Ubumwe z'Abarabu, Kuwait, Bahrain, Jordania, Arabia Saudite ndetse na Iraq. Ni raporo yakozwe n'ikigo cyitwa Center for Strategic and International Studies cy'Abanyamerika yagaragajwe ko agaciro k'imitungo ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika yangirijwe itaramenyekana neza, ariko ko akibikorwa remezo byangijwe kagera kuri miliyoni 800 z'amadolari y'Amerika. Umujyanama mukuru w'ikigo cyitwa Center for Strategic and International Studies yitwa akaba kandi n'umwe mu bakoze iyi raporo yitwa Mark Kanshian yagize ati ibyangijwe mu birindiro bya Amerika mu karere ntabwo byavuzwe uko biri, nubwo ibyangijwe ari byinshi ntabwo byose biramenyekana kugeza amakuru abonetse. BBC yagerageje kandi kwegera ubuyobozi bw'ingabo za Amerika zibarizwa mu Burasirazuba bwo hagati kugira ngo ihamye aya makuru, ariko ntibwagira icyo bubivugaho. Iran yakunze kurasa ku bikorwa remezo ku bikoresho bya gisirikare bifasha ubwirinzi bw'ikirere n'ubuyobozi bw'itumanaho rya satellite n'ibindi kandi byifashishwa na Iran bibarizwa cyane muri Jordania, Leta Zunze Ubumwe za Amerika, Jordania n'ibindi bihugu. Harimo nk'imwe muri radari zikomeye cyane Leta Zunze Ubumwe za Amerika yifashishaga mu bijyanye n'umutekano iri muri Jordania ifite agaciro ka miliyoni 185 z'amadolari y'Amerika. Iyi yamaze kuraswa kera. Iran kandi yangije ibindi bikorwa remezo bifite agaciro ka miliyoni 310 z'amadolari y'Amerika nk'inyubako n'ibindi bikorwa remezo byakoreshwaga n'ingabo za Amerika mu Burasirazuba bwo hagati. Hagati aho ngaho amashusho ya satellite kandi agaragaza ibigo bya gisirikare bya Amerika nka Al Salem muri Kuwait, Al Udeid yo muri Qatar, Prince Sultan muri Arabia Saudite byarangijwe cyane. Uretse ibimaze kwangirika, abasirikare 13 b'Amerika bamaze kugwa muri intambara kuva yatangizwa ku tariki 28 Gashyantare 2026. Umuryango uharanira uburenganzira bwa muntu wo muri Amerika uzwi nka Human Rights Activist News Agency ugaragaza ko abamaze kandi kwigwamo barenga 3200 barimo abasivili bagera ku 1400. Reka rero mbashimire cyane kandi bifurize kugira ibihe byiza. Turaza gusubira mu yandi makuru masa.